and welcome to my another vlog. So guys, এটা হচ্ছে আমার বার্থডে ব্লগ। সো আমি হচ্ছে না থাক যাই হোক বার্থডে হতো। সো গাইজ আমি এখন ওয়েট করতেছি যে কখন 12টা বাজবে, আর আমি এখন আমার কেক দেখিনি। সো আর এখন হচ্ছে বাজে 10:42। তোমাদের সাথে আমার আবার দেখা হবে রাত 12টার সময়। And try to love me, pretty little baby. I'm hoping that you do. You can ask the flowers, I sit for hours telling all the bluebirds, the billy coo birds, pretty little baby, I'm so in love with you. And try to love me, pretty little baby, I'm hoping that you do. You can ask the flowers, I sit for hours. Safar, I like your beauty, I like your fashion. तुझ्यावर थांबून माझी नजर एक नंबर, तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे टेक इट কেক কাটা শেষ, দাঁড়ান আপনাদেরকে দেখাচ্ছি। গাইস এই যে হচ্ছে এখানে কেক কাটা হয়ে গেছে, আর তখন আমি ভিডিও করতে পারিনি কারণ ফোন দিতেছিল। আমার চাচু ছিল, আমার দাদু ছিল, আমার চাচাতো বোন ছিল, আর আমার মা বোন এক কজনই কালকে আসবে সবাই। আপনাদের সাথে abar kalke দেখা হবে, বাই। Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. তো আমি হচ্ছে একটা গিফট পরা জামা তোমরা দেখছো, আর হচ্ছে আমাকে আমি দুইটা যে গিফট আনবক্সিং করছি সেটা হচ্ছে আমাকে সিঙ্গাপুর দিয়েছে। থ্যাংক ইউ সিঙ্গাপুর।